Mohammad sallallahu alaihi wasallam na Islam ki paujel piba asi thingnana ba thajadaba singna angamba thak to honarami adubo khara khajikta phawba mai pakpa ngamlamde Islam ki mangal bu latpa leitana muthatna bo honaba adu latpa leitana ari matarami yekna basingi damak masi yamna waba thodok amorami makoi ge wakhal losing amata mothau tawtre kari tawsige topong khanglamde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki mayokta karam balalung sinchige haibasida khanarami adubo awaba amana Abu Talib laikhidre ha adugumba Abu Talib matam khudimakta mahaki maikeida lepkhiba amasung mahaki mating pangkiba khudong thiba lakpo khudimakta mahaki mamangta achetpa leipung amagumna leptuna leibiramba aduga kabila khudimaki khulakpa amasu oiramliba khandan khudimaki lei charong amagumna leramba mahakna Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi maikeida lepana khandan gi mi khudimaksu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi maikeida lerakhi matam asidadi lamhang oikhare lambi pumseng sengle makhoi gi laman kumbagi tanja phanglammi athotpa amasung nungsi haiba utpagi wafam amata leitre miot minei tawbada tawningba tawba horaklami yeknaba singna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu leppa leitana otpa neiba horaklami makhoi singi marakta khwaidgi hena otpa neiba tawba mi aduna yamna chawthok chaba haibadu orami makoina tawningba tawbasigi tha kadai phawa yaukharbage haibada noma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabagi manakta namaz pangtholami makoi sing manungda amana karigumba khara tahwa yare haina khanki mahakna Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi mathakta hamengi mathibong ama puraklaga thamlammi taibang pala sida leiriba miyoi basingi rahmat thaujal ama oina lerakliba Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi maikeidagi kari pakum pikiba asigum miyot mine asibu mahakna jai thankibra mahakna batua srap tawkibra mahakna wahi asikak harami manafki macha masu sing yumthangna basingda bo sumna tawba hongnabra noma Muhammad sallallahu alaihi wasallam chathoklammi lamchat naidaba kana gumba amana mahaki kokthakta amot akai ke amorom haidarki madugi phibam duda mahak mayumda laklammi Fatima radhiyallahu anha na hek ubaga thunnayang ising puraklammi aduga amot pasing adu chamthoklammi Fatima na isingda yengi maduda mahaki asaba mitki pising adu tarami mapagi upai lejadaba aduda mahaki thamoi adu choktharami Kureski asigumba nungsi haitaba asida mathwai chaklammi adubo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatma bu puning tapthallammi ichanupi kapkanu alana nangi napabu mateng pangani amoramda Abu Lahab Abu Talib na laikhidabada matam kharadi tuminna lerami khara leiragadi hanadagi hena otpanei bahawraklammi mahakna amasung mahaki nupisingnati adugi matik awa cheteng piba horakhi hanbaleramde aduga Abu Jahal mahakti matam khudimakta karamna losinchigi haibasigi matangda khandona lerami karibang kandana mayum maikei leitaba angau apaisingbu Muhammad sallallahu alaihi wasallam matung inhalami aduga awaba pirami kariguma matamdana ngunda singbu inchillaga usithawoi-daba thong kaya tawalami kariguma matamdana lamchatnaidaba singbu puraklaga Muhammad sallallahu alaihi wasallam namaz pangthokpa lakpa matam amada tawab tawba lakpa matamda mafam aduda phamhallaga mahapu hatna naba thorang torami aduga hatna naba changchillammi matam aduda Hazrat Abu Bakar na makoibu tinglami makoi gi thawong adu Hazrat Abu Bakar na tukachaba mongda yenglami aduga yamna sakhwat
ꯇꯕꯁꯤꯡꯗ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯝꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯈꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯕꯨ ꯕꯀꯔ ꯔꯖꯤꯌꯜꯂꯥꯍꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯨ ꯕꯀꯔ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯍꯝꯃꯗ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯨꯍꯝꯃꯗ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯨꯍꯝꯃꯗ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯗꯥꯒꯤ ꯀꯁꯝ ꯑꯕꯨ ꯇꯥꯂꯤꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯅꯤꯀꯣ